السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Bon, bann frer ek bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Premierman, pwin nimero 1, nou pou esey, inshallah, dan sa 35 ou 40 minit pou sa premie sesion lor Ramadan, nou adres apepre set a wit pwin, inshallah, nou demann Allah ki li donn barakat dan nou letan. Pwin nimero 1, se sa bann ayat ki nou finn lir la, se bann ayat konsernan Ramadan e so bann ahkam. Nou pe demann ki bann frer, bann ser, sa kantite letan ki nou dan lakaz, li bizin vinn enn ada, enn labitid pou nou ki nou lir Koran avek tradiksion, me pa pou nou ekrir fanflet, nou al koumans donn fatwa lor Ramadan, koumans koz lor lalinn, pa koz lor lalinn, non. Zis pou nou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn adres nou dan sa bann ayat la. Antan ki enn mousalman, enn selwi ki Koran inn desann kom enn gid, kouma nou finn ekoute dan sa bann ayat la, shahru Ramadan, dan lemwa de Ramadan, unzila fihi al-Quran, Koran finn desann ladan, hudan linnas, li pa dir hudan lil ulama, enn gid pou lezan, le mizilman e le non-mizilman. Kan Koran inn vinn kom enn gid pou lezan, savedir lezan bizin lir Koran e konpran Koran. Me selman le problem se ant sa lalinn ki enn dimoun li lir Koran, li koumans tir fatwa, li koumans tir fanflet, ena dimoun inn pran bann pozision konsepsionel dan akida. Li pa konn, wa alaykoum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Li pa mem konn enn ayat. Alor, kouma li kapav pe ekrir fanflet, li adopte enn nouvo mazhab, li adopte enn nouvo konsepsion dan din, baze lor tradiksion ki li finn lir? Se pou sa, lerla ki bann oulama pou dir, be pa bizin lir tradiksion. Me nou pa kapav rezoud, nou pa kapav solve, nou pa kapav tret enn problem par kre enn lot problem ki pli gran, par dir dimoun pa lir Koran avek tradiksion. Non. Me selman, la tradiksion, se enn ese d'interpretasion, se pa exakteman seki pe dir, nou bien bizin tafsir. Me selman, kan nou pe lir li, nou pou konpran. Sa, se pwin nimero 1, kan nou pe koz Koran. Pwin nimero 2, konsernan sa bann ayat la, zot pou remarke ki li koumans par ya ayyuhalladhina amanu, o le krwayan, kutiba alaykum. Sa kutiba alaykum, savedir preskri sur vous. Preskri sur vous, savedir obligatwar. Me pa zis sa kot dan Koran, inn ekrir kutiba alaykum. Ena lezot plas, inn ekrir kutiba alaykum, kutiba alaykum al-qisas. Par exemple, la loi du talion est écrite et prescrite sur vous. Ena ankor kiksoz kutiba alaykum. Alor, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li finn plas sa ayat Koran la, bann ayat Koran dan Ramadan, e enn ayat Koran ki inportan, omilie lezinstriksion ki ena dan Koran, se wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah koumans koz lor Ramadan, answit, de informasion inportan ena dan sa bann ayat la. Yuridu Allahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra. Allah, li oule lafasilite pou zot, li napa oule ladifikilte pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pou koz lakreasion e nou pou koz lobzektif de nou lexistans dan dounia, kan nou pou koz le gid ki Allah finn anvwaye, le profeser ki Allah finn anvwaye pou ansegn nou, le model ki finn et servi pou inplimant first implementation of Islam under prophethood, nubuwat de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, setadir bann Quraysh Makka, sa bann Arab la, nou pou gete ki'nn ariv zot. Alor, konpran bien ki Allah subhanahu wa ta'ala, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, li oule lafasilite pou nou. Allah subhanahu wa ta'ala oule lafasilite pou nou. Lafasilite ki Allah oule pou nou. Li pa oule difikilte pou nou. Rabbul Alamin napa oule difikilte pou insan. Napa oule difikilte pou so sosiete. Se insan ki li, li aste bann difikilte pou limem, li aste bann tes ki pa bon pou li. Right? Alor, yuridullahu bikumul yusra, sa ayat la trouv parmi bann ayat de Ramadan dan Koran. Deziem kiksoz inportan ki ena dan sa bann ayat la, mo ankor lor mo pwin nimero 1 ki mo pe adres zot, kot Allah inn koumans koz Ramadan, answit, li met enn ayat Koran ant lezinstriksion koranik, konpran sa bien. Savedir, a sak fwa Ramadan pou vini, a sak fwa dan lemond mizilman, le mizilman pou koz de Ramadan, kan li pou lir sa bann ayat la, koumanse par ayat Ramadan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, li kontigne, answit li plas enn ayat Koran omilie, answit lezinstriksion rekontigne apre sa ayat la. Ki sa ayat la? Wa idha sa'alaka ibadi anni. Kan mo bann serviter demann twa konsernan mwa, fa inni qarib, mo pre. Subhanallah, enn Rab ki qarib, enn Rab ki mujib, ki reponn nou lapel. Hein? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idha da'an. Kan ujibu, Rabbul Alamin pe dir, Mo reponn selwi ki demande. Alor, sa ayat Koran la inn vinn parmi bann ayat siyam, sa se de pwin inportan ki mo ti anvi, trwa pwin konsernan ayat Koran. Dan mo first point ki mo pe diskite azordi, mo pe adres zot, se Koran, lir li avek konpreansion, demann Allah dwa donn nou konpreansion Koran, pa pou al lager. Nimero 2, ladan, parmi sa bann ayat de Ramadan la, yuridullahu bikumul yusra, Allah subhanahu wa ta'ala inn avoy Koran kouma enn gid pou nou, linnas, hudan linnas, enn gid pou lezan. Nimero 2, yuridullahu bikumul yusra, Allah oule lafasilite pou nou. Wala yuridu bikumul usra, Allah napa oule ladifikilte pou nou. Nimero 3, ant sa bann ayat, kot ena bann instriksion, bann regleman de Ramadan, Allah inn met enn qaida, li met enn ayat fondamantal dan lavi de enn insan e dan lavi enn insan ki pe rod gidans e enn mousalman, wa idha sa'alaka ibadi anni, kan mo serviter pe demann twa konsernan mwa, fa inni qarib, alor mo pre avek zot. Ujibu da'wata da'i, kan li apel mwa, lapeleur apel mwa, kan li demann mwa, kan li koz avek mwa, kan li adres avek mwa, ujib, mo reponn li. Pwin nimero 1. Pwin nimero 2. Bann frer ek bann ser kapav, a sak fwa ki nou explike, kelkefwa li bon rerapel nou, noumem, nou rapel noumem ki nou pe pran konesans la. Me Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn dir, "Talabul ilmi farida ala kulli muslim." Ki sers konesans, li obligatwar, savedir nou pe fer ibadat la. Alor la, kan nou pe asize, nou pe ekoute, nou dan ibadat Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, kot nou pe sers konesans. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Mujadala, dan soura Mujadala, li dir, Rabbul Alamin, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn elev ran parmi bann insan, kisannla, bann ki ena iman, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum", li finn lev daraja de bann ki finn amenn iman parmi zot, "walladhina utul ilma", e selwi ki finn gagn konesans, selwi ki ena konesans, darajat, par ranks, diferan rank. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li met nou parmi bann dimoun ki nou ena konesans e nou met an pratik nou konesans e nou partaz sa avek nou bann frer, bann ser mousalman e a limanite an antie. Allah subhanahu wa ta'ala, soura Zumar, li dir, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun." Eski li parey enn selwi ki kone e enn selwi ki pa kone? Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, hadith dan Tirmidhi, otantik, li dir, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'." Selwi ki sorti pou al sers konesans, li dan fi sabilillah, li dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, ziska ki li retourne. E Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn rezoud enn gran problem ki nou ena, sirtou dan nos jours, kot social media, kot lespas finn ouver atraver kominikasion, kot kominikasion inn vinn o bou nou ledwa. Alor, dan 1 segonn, ou kapav, lor enn kiksoz ki ou pe rode, ou kapav gagn 100 lopinion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith, inn rezoud sa problem la. Kouma? Kan li dir, "Man yuridillahu bihi khayran", hadith dan Bukhari, dan Muslim, "yufaqqihhu fid din", a selwi ki Allah oule dibien pou li, Allah donn li konpreansion dan din. Pa konesans. Li al sers konesans, li al rod so profeser, li al pran konesans avek li, selman konpreansion Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu ki donn li. Alor, ki nou bizin fer nou, kan nou atann sa hadith la, aster la, nou bizin enn reaksion. Bann frer, bann ser, kan nou pe ekout enn ayat Koran, Allah pe adres avek nou, nou pe ekout enn hadith. La, mo pe ekout sa hadith la. Get kouma kan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li ti pe lir Koran dan lanwit, kan li pas lor enn ayat Koran ki ena tasbih, li fer tasbih. Li pas kot enn ayat Koran kot ena pou gagn naim, al-jannah, li demann jannah. Li pas kot enn ayat Koran kot ena lafreyer, kot ena jahannam, li sers proteksion kont jahannam. Se enn reaksion ant le serviter e le parol d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kan aster la nou pe ekoute, mo pe dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou imam, li finn dir, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din", a selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou li, li donn li lakonpreansion din. Kisannla ki donn sa? Pa mwa ki donn sa. Nou, nou kapav partaz konesans, lakonpreansion li pa dan lame personn. Lagidans pa dan lame personn. Nou kapav ansegne, nou kapav fer irshad, nou kapav enn gid de konesans, montre. Me selman nou pa kapav gid leker e nou pa kapav donn konpreansion. Sa li dan lame Ziz dan lame Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, nou demann Allah gidans, anmemtan nou demann Allah konpreansion. Alor, kan nou pe ekoute, nou dir, "Ya Rabbi, Allahumma faqihna fid din." O Allah, fer nou, donn nou konpreansion din. Pou evit sa bann diverzans ki pe detrir nou kominote, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kouma hadith qudsi dan Sahih Muslim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ibadi, o mo bann serviter, kullukum dallun illa man hadaytu." Zot tou zot dan legarman, exsepte selwi ki mwa mo finn gide, Allah pe dir. "Fastahduni ahdikum." Demann mwa gidans, mo donn zot. Kler? Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, naam. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Selwi ki li antreprann enn semin pou li al sers konesans avek Allah, sers konesans din, Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa zefor de al sers konesans la, sa semin la, Allah ouver enn semin pou li ver Jannah. Kler? Sa se nou deziem pwin konsernan faver de pran konesans din e konpreansion trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, e nou aprann ki gidans li zis dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, enn selwi ki li vinn ant le serviter Allah subhanahu wa ta'ala, sa se pa manhaj, se pa lafason de bann anbiya alayhimus salam. Bann anbiya alayhimus salam, zot travay se pran lezan, met zot devan Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, e sa finn vini dan Surah Ali Imran, "Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma, thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, zame li pa finn donn enn bashar risala, lasazes, le gid, le liv. Answit, sa kelkenn la, li invit dimoun ver li, non. So travay, se montre dimoun sime Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Pwin nimero 2. Pwin nimero 3. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ekout sa bien e pran sa kom enn, bann frer, bann ser, pran sa kom enn ti zarm ki nou kapav servi osi avek nou lantouraz non-mizilman, kot nou kapav inform zot sa informasion ki mo pou donn zot, ki sorti dan Koran ek dan Sunna la, e par lord Allah, Allah kapav servi nou, mwa avek ou, ki enn dimoun gagn gidans, retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, kan li finn fini kre Adam alayhi salam, li finn kre so madam, answit li finn kre tou dimoun, bann arwah, ki pou vini pran depi Adam alayhi salam ziska Qiyama. Rabbul Alamin jalla jalaluhu, sa ayat la finn vinn dan Soura A'raf. Dan Soura A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, verse 172, Soura 7, verse 172. Si enn dimoun anvi share, ninport kisannla anvi share, share, hein. Zot share, mo pena okenn problem, mwa. La mem la, mo ti rant lor paz UMM, mo pa pe trouv li pe react, la mo'nn resorti depi dan paz UMM, mo'nn vinn lor paz, mo paz, la mo'nn fer enn frer share li lor UMM. Bon, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li dir, "وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا." Sa ayat Koran la, se enn nuclear bomb verse, sa se enn verse extraordiner pou ki nou kapav invit enn dimoun ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer, bon, pou fer tafsir sa ayat la. Khulasa ki ena dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, inn met tou bann arwah devan li, tou bann arwah, pran Adam alayhi salam ziska Qiyama, answit, وأشهدهم على أنفسهم, inn fer zot temwin kont zot mem. Enn kontra. Fer enn kontra avek Allah. ألست بربكم, eski mo pa zot Rab? Tou bann arwah, pran depi Adam alayhi salam, an traversan par Nouh alayhi salam, an traversan par Firaun, Namroud, an traverse par tou bann arwah finn reponn, قالوا, zot finn reponn, بلى شهدنا, definitivman, nou temwagne. Ki nou pe temwagne? Nou pe temwagne ki Allah subhanahu wa ta'ala nou Rab. Savedir ki kan sa serviter la, hadith qudsi, dan Sahih Muslim, ekout bien ki mo pe dir zot la, bann frer, bann ser. Dan Sahih Muslim, dan hadith qudsi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, وإني خلقت عبادي حنفاء. Mo finn kre tou mo bann serviter, savedir tou lakreatir, insan ek jinnat, mo finn kre zot, hunafa vedir ki zot vers ver rekonet Allah e etablir ibadat zis pou Allah. Sa ki apel hanif. Hanif vedir ki sa dimoun, sa non-mizilman ki ou travay avek li la, sa non-mizilman ki dan lemond, sa non-mizilman ki ou vwazin, sa non-mizilman ki premie minis, sa non-mizilman ki vis-premie minis, sa non-mizilman ki prezidan Lamerik, tou sa bann non-mizilman ki ena, ek bann mizilman, tou bann dimoun, zot tou, zot et kre, kan Allah kre zot, li kre zot avek sa ti, mo apel sa enn pos sel. Mo trouv bann la pe dir pou met pos sel dan nou lame. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li'nn fini met enn pos sel dan nou, alinterier nou, kot sa pos sel la, li rekonet Allah kom so Rab. Answit, ki'nn arive? Fajtalathum ash-shayatin. Hadith la explik sa la. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Sahih Muslim. Mo finn kre mo bann serviter hunafa. Hunafa vedir ki li vers ver rekonesans so Kreater e etablir ibadat pou so Kreater. Li ne avek sa recognition la alinterier. E se sa mem ki apel al-mithaq, ki kontra ki insan inn signe avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ayat Koran, soura 7, verse 172, kan Allah inn fer nou, insan, zeneralman, mizilman e non-mizilman, so bann mizilman ki bon, so bann mizilman ki pa bon, so bann non-mizilman ki normal, so bann non-mizilman ki bann taghut, ki bann pe revolte kont Allah subhanahu wa ta'ala, zot tou ansam, zot rekonet Allah kom zot Rab, kan zot ti dan form de rouh. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konfirm meaning ki ena sa ayat la, kan li dir dan Sahih Muslim, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa inni khalaqtu ibadi hunafa." Mo finn kre mo bann serviter hunafa, kouma mo dir zot, hanif, se al-mail ila dinillah azza wa jal, ki li pans ver Allah subhanahu wa ta'ala, so Kreater, e etablir ibadat pou so Kreater. Dakor? Answit, ki'nn arive? Fa atathum ash-shayatin. Atathum, bann shayatin inn vini. Shayatin la, min al-insi wal jinn, dan soura An'am. Wa laqad ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Shayatin al-ins wal jinn. Ayat la, shayatin, parmi jinn ek dimoun. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Parmi dimoun ek dimoun. Atathum ash-shayatin fajtalathum an dinihim. Ki li'nn fer, sa bann shayatin la, inn divert zot depi lor sa kreasion ki Allah inn kre zot la. Kan nou, nou invit enn dimoun ver din Allah, non-mizilman, nou bizin fer li rapel ki to linterier, to fitra, ena to pos sel alinterier twa ki rekonet le Kreater kom Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, sa, se enn bonus, sa informasion la ki, kan nou pe adres insan zeneral, li deza kone ki Rabbul Alamin so Kreater. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dir dan lezot hadis, "Kullu mawludin yuladu ala al-fitra", hadis dan Bukhari, ki tou bann nouvo-ne, zot ne lor al-fitra. Al-fitra, se din Allah azza wa jal, subhanahu wa ta'ala. Fa abawahu yuhawwidani aw yumajjisani aw yunassirani. Answit, se so paran ki fer li vinn oubien zwif, oubien kretien, oubien pagan, se bann ki ador dife oubien idol. Sa kler la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li'nn donn enn plis insan so lintelizans, anplis, alinterier li, ena deza sa natir ki rekonet Allah kom so Rab, e se sa mem natir ki, kan li eveye, enn dimoun retourn ver Allah. Se sa mem natir, kan li eveye, li tir sa bann polision d'informasion e de konsepsion ki finn dump down sa fitrat la, kan sa resi emerge, sa dimoun la, li rant dan din, ou sa li fer tawba, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, Allah inn fini met sa dan insan. Kler sa, nimero 1. Answit, Allah finn kre, dan so bann kreasion, li finn kre de sort de kreasion. Trouve la, li finn ariv 20 minit la, subhanallah. Li finn kre de tip de kreasion. Mo deza fer sa an detay dan parkour insan. Alor la, mo pe anvi, mo explik sa, kouma li relate avek Ramadan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala kre de tip de kreasion. Ena insan avek jinna tom dan tip, nou apel li A. Answit, dan tip B, ena tou bann lezot kreasion. Tou bann lezot kreasion. Savedir lesiel, later, lezarb, lezanimo, malaika, tou lezot kreasion, apar insan avek jinnat. Tou sa bann, ekout sa bien, tou sa bann lezot kreasion la, zot deza bann mizilman. Savedir ki ete, ki zot inn soumet a lord Allah, parski zot napa ena le free will. Ekout sa bien la. Lamer, li soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala. Lesiel, li soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Lezanimo, inn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala. Lezinsek, inn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Lezarb, inn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Lemontagn, sou lord Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Les malaika sont sous les ordres de Allah subhanahu wa ta'ala. Zot napa swazir pou obeir ouswa pa dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. يفعلون ما يؤمرون, zot met an pratik, zot exekit lezord Allah subhanahu wa ta'ala. Enn selwi ki exekit lezord Allah subhanahu wa ta'ala, se enn selwi ki soumet devan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn selwi ki soumet devan Allah subhanahu wa ta'ala, se enn muslim. Enn mizilman. Right la? Zis pou donn zot enn prev ki sa bann kreasion dan group B, zot deza inn soumet a Allah. Ekout bien la, shocking now. Si bann frer pe ekout mwa premie fwa. Zot fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala, zot fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Allah dir, يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وفي الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Pena okenn kiksoz exsepte ki li selebre lwanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Savedir, sa pork, sa zanimo ki apel pork, ki haram pou nou manze la, sa pork la, li, li fer eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa pork la, li, li fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa pork la, li, li fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kan Rabbul Alamin, jalla jalaluhu, li dir dan soura 24, أولم يروا إلى ما خلق، non. ألم تر أن الله، soura 24, verse 18. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات. Eski to pa finn trouve? Eski to pa konpran? Eski to pa servi to lintelizans? يسجد له, ki fer sijda pou Allah, kisannla? من في السماوات, tou seki ena dan lesiel. Tou bann kreasion ki ena dan lesiel. ومن في الأرض, e tou seki ena lor later. والشمس, le soleil. والقمر, la lune. والنجوم, les étoiles. والجبال, les montagnes. والشجر, les arbres. والدواب, tou bann ki ranpe lor later. وكثير من الناس, et aussi les gens, boukou parmi les gens, fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa li reponn enn kestion ki kapav et poze par Shaytan, ki Allah subhanahu wa ta'ala, kifer nou bizin fer ibadat? Allah pa bizin nou ibadat. Nou res dir ki Allah pa bizin nou ibadat. Alor, kifer nou bizin fer ibadat? Premie repons, se sa mem ki mo pe reponn kan mo pe montre ki Allah subhanahu wa ta'ala deza tou so bann kreatir, exsepte jinn avek insan, dan ibadat pou Allah, soumet a Allah, fer tasbih pou Allah, fer sijda pou Allah. Ziska mem lonbraz, lonbraz de bann kreatir fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kler la? Insan li, non. Pou insan, li, li finn gagn le will pou deside, mo pou fer ibadat, mo pa pou fer. Mo pou soumet oubien mo pa pou soumet. Eski mo pou pran mo drwa de swazir ant bon, pa bon? Mo met li an vant a Allah subhanahu wa ta'ala. Mo fer enn komers avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo donn Allah sa drwa la, savedir mo pou fer zis seki li kontan, mo pa pou fer seki li pa kontan, mo pou met exekision so bann lord e mo pou res lwin avek so bann kiksoz ki linn defann mwa. Sa drwa ki mo'nn donn, se sa mem ki dimoun ki apel liberalism. Ki vedir liberalism? Liberalism, savedir enn dimoun li fer seki li anvi. Mwa, sa fer seki mo anvi la, mo pran li, mo fer enn komers avek mo Rab, mo donn sa mo Rabbul Alamin, mo vann sa avek Allah subhanahu wa ta'ala, kifer mwa mo oule fer seki mo Rab oule pou mwa, mo fer, e mo res lwin avek seki li anpes mwa pou fer. Aret la. E sa realite la, aster, li trouv dan hadith, enn lot hadith qudsi, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn dir ki ete, "ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا." Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li dir nou dan sa hadith qudsi la, ki li dir nou, ki li fer nou, ki li dir nou, li dir nou ki Wala, si zot premie, premie parmi lezan, ziska dernie parmi lezan, premie parmi jinnat, Iblis, ziska dernie parmi jinnat, zot tou zot ti viv dan soumision pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kom enn sel ker, kom one team, kom one heart, ma zada dhalika fi mulki shay'a, sa pa ti pou ogmant nanye dan propriete Allah, dan mulkiyat Allah, dan loner Allah, dan pwisans Allah, nanye. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe anvi fer insan konpran sa sharia islamiya la, sa model de vi ki Allah inn mete pou insan sou noubouwat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se dibien pou sa insan la. Tank a Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li pa bizin sa. Nimero 1. Nimero 2, deza ena bann group B de bann kreatir ki pe fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala, pe fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala, finn soumet a Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, dan sa hadith la, Allah inform nou ki pou Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou met an pratik mod de vi ki finn et satisfe par Allah subhanahu wa ta'ala pou insan viv lor later, mod de vi ki finn et perfeksione sou noubouwat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou insan viv lor sa later la, kan nou, nou adopte sa, se dibien pou nou dan sa dunya la e dan axira. Kan nou rezet sa mod de vi la, oubien nou fer pick and choose dan sa mod de vi la, sa ditor la, li pa pou vinn lor Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou diminie nanye dan pouvwar Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou diminie nanye dan mulkiyat Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou diminie nanye dan sovereignty de Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Selwi ki pou sibir konsekans de sa dezobeisans ou de sa rejet de mod de vi de Allah subhanahu wa ta'ala, se insan, li ek so sosiete ki pou sibir sa. Kler ziska la? Hayakumullah. Ok, Bella, kapav inbox mwa. Inshallah, apre, nou kapav fasilit ou aprantisaz, inshallah. Mem pou Koran. Kler ziska la? Eski nou konpran sa? Eski nou konpran ki kan nou fer ibadat, se dibien pou nou? Kan nou met an pratik din Allah, se dibien pou nou. E kan li met sa, aster, kan inn fini kre insan, inn fini met so recognition, so kreater a linterier, Allah inn met enn pos sel ki a linterier sa insan la, salam toula, ki kan inn met li a linterier de sa insan la, inshallah, ok. Kan sa insan la, li vinn lor later aster, inn anvway enn liv kom gid. Shahru Ramadan, le mwa de Ramadan, unzila fihi al-Quran. Koran finn desann dan le mwa de Ramadan. Ki vedir desann? Li finn sorti dan Lawh Mahfouz, ki liv ki kot Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn lor premie siel, answit, le Koran finn et revele pandan 23 an, savedir, finn ena enn drill down de revelasion konplet, pran depi Lawh Mahfouz, kot Allah subhanahu wa ta'ala so liv, kan li vinn dan premie siel, answit dan Laylatul Qadr, answit, depi le premie siel, li finn et revele sur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pandan 23 an. Alor, finn anvway enn liv kom enn model. Sa liv la, hudan linnas, enn gid pou lezan. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, e li klarifie pou zan. Aster kan inn anvway sa liv la, inn anvway enn parmi lezan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le profet, bann profet inn vini pou fer mem mision. Zot travay, zot met an pratik sa liv la, donn enn demonstrasion de inplemantasion de sa liv la. Mwa, mo apel sa First Implementation Project. Savedir, dan sa proze imanis ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, dan le proze imanis ki Allah finn anvwaye, sou management de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot la, bann mod de vi ki'nn existe pran depi Adam alayhi salam, inn et perfeksione. Kan inn fini et perfeksione, inn anvway enn selwi ki Allah inn protez li kont tou erer e defo, seki nou apel masoum, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot li, li'nn vinn enn model parfe, uswatun hasana, enn perfect model, e inn servi li kom enn klarifikater, enn selwi ki pou klarifie ozan seki Allah oule avek zot. Savedir, pa kapav nek pran liv la, donn sakenn. Ena diferan konpreansion avek diferan lintelizans. Ti pou ena diferan mod de vi. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas, afin ki to, so devwar, enn parmi so bann main task, dan so job responsibilities, dan so task list, parmi bann responsabilite d'un prophète, se klarifie aux gens ki Allah inn revele ver zot. Wa anzalna, sourah 16, verset 44, ilayka dhikra litubayyina, afin ki to klarifie aux gens Ok? Klarifie aux gens ki'nn desann ver zot. Par lapratik, se pou sa ki, kan bann la inn demann Aisha radiyallahu anha, innama su'ilat Aisha radiyallahu anha an khuluqin nabi, aw khuluqin nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la inn demann Aisha, so madam, konsernan karakter de nou profet, le dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn reponn, khuluquhu al-Qur'an, parski so main task, se klarifie aux gens le liv gid ki Allah finn anvoye a limanite. Ekout bien, se kan li finn anvoy li kom enn gid, li met enn direksion pou sa limanite la, li met enn lobzektif pou sa insan la. Ki lobzektif? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nou, Allah finn ansegn nou. Dan le Qur'an, li ansegn nou ki direksion nou bizin pran, kot nou bizin ale. Dan Qur'an, pa finn dir nou ki etablir salat, se nou lobzektif. Dan Qur'an, pa finn dir nou ki donn zakat, se lobzektif ki Allah inn kre nou. Non, Allah inn kre nou pou enn purpose ki nob, ki, ekout bien, enn kreasion, enn lobzektif ki li match avek kreasion imenn. Enn lobzektif ki match avek kreasion imenn, e inn kre sa human la, sa insan la, sa lom, inn kre lom avek bann karakteristik ki vizib e invizib, ki, kan li pou met inplemantasion, kan li pou inplemant lezinstriksion selestiel sou management de Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li pou ariv a lobzektif ki Allah inn kre li pou sa. Right la? Inn kre insan, inn met bann karakteristik dan sa insan la, dan sa om la ki vizib oubien pa vizib. Ok? Sa insan la, inn kre li, inn met bann kalite, li ena lizie vizib, li ena lene, li ena lesans, li ena lemosion, li ena zalouzi, li ena lamour, li ena plizier kalite ki ena dan lom. Sa bann kalite la, pou ki nou realiz rezon ki Allah inn met nou lor later, kan inn avoy enn gid, inn avoy enn gid pou ki sa gid la pran sa dimoun la, li fer li mars lor enn semin, amenn li ver so destinasion ki Allah inn deside pou li. Kan Allah dir dan 51, verse 56, sourah 51, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa", mo pa finn kre djinn avek dimoun, illa, exsepte, liya'budun, zot etablir ibadat pou mwa. Etablir ibadat pou Allah. E kan etablir ibadat pou Allah, nou vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou vinn enn sole serviter, enn serviter sinser, vedir inik, zis pou Allah, nou dir li an kreol, kan nou vinn enn esklav pou le Kreater, nou gagn liberasion de tout form d'esklavaz. Kan enn dimoun, li vinn enn serviter pir, zis pou Allah, sa dimoun la, li gagn liberasion de tout form d'esklavaz. Sa se al-Islam. Alor, se pou sa ki Islam inn vini pou liber insan, ki li res enn esklav sou le kreatir, pou li plas li sou esklav pir de Kreater, parski Kreater pa pou explwat insan. Kreater, li pa pou fer ditor insan. Kreater, li oule lafasilite pou insan. Kreater, li napa pou donn nou enn fardo ki nou pa kapav swiv, la yukallifullahu nafsan. Kreater, nou kapav pa pe trouv dibien ki ena dan so instriksion, me li oule dibien pou nou. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kapav zot pe trouv enn kiksoz pa bon. Kan Allah pe donn bann instriksion, kan Allah pe donn bann regleman, kan Allah pe donn bann ethics, bann manners, nou pa pe trouv li bon. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou, pe montre nou, kan li pe ansegn nou konsernan nou krwayans, konsernan nou karakter, konsernan nou tranzaksion, konsernan nou worships, nou bann ibadat, alor kapav nou, nou pa pe trouv lasazes deryer sa, me Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki ena dibien pou zot. E kapav ena kiksoz nou kontan li, Nou kontan sertenn kiksoz, me Allah inn defann nou parski ena dimal pou nou ladan. Sa se fondasion din Allah subhanahu wa ta'ala. Enn din ki fasil, enn din ki oule dibien pou insan ek so sosiete, enn din ki pena lanbara. Wa ma ja'al, soura 22, dernie paz. Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah pa finn plas lanbara pou zot dan din. Enn din, ad-dinu yusrun, lafasilite. Lafasilite, se le model ki Allah finn anvoye pou insan, pou li pratik so, pou li viv so lavi dan lord, dan lobeisans, e li viv bien dan dunya, e li gagn axira, li gagn Jannah, kan li kit sa dunya la, li ale. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, azordi mo finn perfeksionn zot din, wa atmamtu alaykum ni'mati, mo finn konplet vers mo bann faver lor zot, wa raditu lakumul Islama dina, dan soura 5, verse 3. Alor, wa raditu lakumul Islama dina, mo finn satisfe avek al-Islam kom enn mod de vi pou zot, afin ki zot atenn zot salvation, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot zot sertifika e zot pase, zot gagn satisfaksion la e zot gagn Jannah. E se sa, se konpreansion ki ena kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre insan, li finn met li bann karakteristik, li donn li enn obzektif, li donn li enn semin pou li mars lor la, e sa semin la finn et klarifie par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e pli bote ankor, inn servi bann dimoun ki ti pli pir de zan, ti pli pir de zan, bann dimoun ki ti pli pir de zan, inn ena bann dimoun ki inn servi zot kom cobaye for first implementation. Alor, inn fer first implementation lor the worst society in mankind, dan sa lepok la, e kan sa worst society, sa worst people la, sa bann Quraysh Makka la, kan zot inn perdi zot sifat de insan, zot inn perdi zot karakteristik imin, kan inn inplimant sa first implementation de Quran, sou nubuwat, prophetship de Muhammad, prophethood de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sou supervision de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa bann mem personn la inn vinn, radiyallahu anhum wa radu anh, ki Allah inn satisfe avek zot, zot ti ankor pe marse lor later, ayat Quran inn pirifie zot, ayat Quran inn donn zot zot sertifika ki zot parmi bann ki Allah inn satisfe avek zot. Kler? Right? Inshallah, mo res enn sel pwin, mo res enn pwin pou dir zot, aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bunya al-Islamu ala khams", ki Lislam li baze lor, li dibout lor sink pilie. Ena sink pilie. Premie pilie, shahadatu an la ilaha illallah, nou temwagne ki personn pa merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, le kreater inik, le propriyeter de tou bann kreatir, selwi ki donn lavi, selwi ki donn sustenance, Ar-Razzaq, selwi ki donn lamor. Se li ki nou adore, se li ki nou fer so ibadat. Muhammadur Rasulullah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se selwi ki pou montre nou, pou ansegn nou kouma pou realiz sa worship la. Samem de kondision pou tou nou ibadat aksepte. Premie, zis pou Allah. Deziem kondision, zis dan fason de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le profet. So travay vinn pou montre nou kouma fer ibadat. Alor, premie parti nou kalima, etablir nou ibadat zis pou Allah, sa ki apel ikhlas. Deziem parti nou kalima, etablir nou ibadat zis dan fason de Rasoulullah, se dan lafason du profet d'Allah subhanahu wa ta'ala, du mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ansegn nou kouma pou fer ibadat. Lerla, kan nou fer sa koumsa, nou ibadat aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie pilie de Lislam. Deziem pilie de Lislam, inn apel li Arkanul Islam. Enn gro mo sa. Kan nou pe dir arkan, pillars of Islam. Li pa faraz of Islam. Par exanp, birrul walidain, nou okip nou mama, nou papa bien, wa alaykum salam, se enn obligasion. Me kan nou dir pilie, savedir so degre dinportans li pli for ki faraz. Kler la? Parey kom nou dir, iman, se al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal khayri qadrihi. Nou amenn iman lor Allah, lor bann liv ki finn desann depi kot Allah, lor bann anz e tou bann profet, e nou amenn li lor le zour dernie, savedir ena hisab, ena kont pou rande, ena accountability, e nou krwar dan destin. Sa se nou iman, sa baz. Parey koumsa, enn baz Lislam, se etablir swalat, apre ki nou fini dir kalima, donn zakat pou selwi ki bizin donn zakat dapre so bann instriksion, gard roza dan Ramadan, apel sa arkan. Alor, ekout bien, mo pou terminn lor sa fraz. Kan nou dir Sa se bann aksion arkan, se bann pilie de Lislam, parski kifer sa insan la, pou li realiz so lobzektif, so destinasion, sa se bann aksion ki amenn li vit ver so destinasion. Ena bann aksion ki amenn li, bann speedway train, bann highest speed ki amenn nou ver nou lobzektif. Li amenn nou ver nou lobzektif. Ena bann aksion ki li nob, ena bann aksion ki sunna, li dan tradision Rasoul, ena bann aksion ki wajib, obligatwar, ena bann aksion ki faraz, ena bann aksion ki arkan. La nou pe koz, roza dan Ramadan, se enn arkanul Islam, se enn pilie parmi sink pilie de Lislam. Alor, Allah pe donn nou lokazion, kan Allah donn nou lokazion pou gagn Ramadan, e se pou sa nou bizin fer dwa avek Allah ki li donn nou lokazion nou gagn Ramadan, se nou pe gagn lokazion pou servi sa pilie la, pou nou rapros avek destinasion ki Allah inn destine pou nou dan sa dunya la. Kler? Alor, anmemtan, nou deza ena nou kalima avek nou, premie pilie. Anmemtan, nou pou fer swalat, deziem pilie. Nou pou gard roza, trwaziem pilie. E kan ti ena Ramadan, ti ena oumra ouver, nou ti pe fer oumra anmemtan, e bann dimoun pe tir zot zakat. Nou pe fer sink pilie dan enn sel mwa ki apel Ramadan. Par kont, andeor mwa Ramadan, apart Hajj, nou pou fer kat pilie. Apart Hajj, kat pilie. Right la? Dan Ramadan. Par kont, andeor Ramadan, nou pou kapav fer zis, nou ena nou kalima, nou kapav fer swalat, nou kapav donn zakat, me nou pa pou kapav fer Hajj, nou pa pou kapav gard roza Ramadan. Alor, se sel mwa, e kan nou pou, se sel mwa ki nou kapav fer kat pilie anmemtan. Setadir ki Allah pe donn nou lokazion dan lemwa de Ramadan pou ki nou kapav rapros avek nou destinasion. Mo terminn par bann hadith ki konfirm seki mo pe dir zot. Premie hadith, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan enn hadith qudsi, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه." Konbien fwa nou sit sa hadith la ki Allah subhanahu wa ta'ala li pli kontan ki kan nou rapros avek li an servan bann aksion ki obligatwar. Ki kiksoz ki fer nou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah pli kontan, nou adopte, ki Allah inn mete pli bon pou nou rapros avek Allah, Allah pli kontan, se bann kiksoz obligatwar. E bann kiksoz obligatwar, nou ena de tip dobligasion, obligatwar pou fer e obligatwar pou kite. Obligatwar pou fer, seki nou apel bann faraz, e obligatwar pou kite, seki nou apel bann haram. E kan nou fer bann aksion ki Allah inn met faraz lor nou, nou fer li. E kan nou kit bann aksion ki haram, sa se premie level de taqwa. Enn dimoun, li vinn enn selwi ki ena taqwa Allah, ena sa taqwa la dan so leker. E taqwa, se kwa? Se ki sa dimoun la, alinteryer li, ena sa balans ki fer li fer bann kiksoz obligatwar, anpes li kit bann, e fer li kit bann kiksoz haram, anpes li fer bann aksion ki haram. Right la? Alor, sa, nou pe gagn lokazion pou servi nou kalima, nou namaz, nou roza, nou hajj, nou zakat, dan lemwa de Ramadan pou nou rapros avek nou Rabb, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. E kouma mo'nn dir dan dernie leson, rapros avek Allah so sweetness. So sweetness kan enn dimoun dan sijda. Personn pa pe trouv li. Li pe adres avek so Rabb, se zis selwi ki dan sa pozision la ki pou konpran sa sweetness la. Alor, atraver lezobligasion ki Allah met lor nou, enn dimoun li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala davantaz e pli vit. Kler? Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, hadith dan Ibn Majah, li dir, "إذا كانت أول ليلة من رمضان", kan inn ariv premie lanwit de Ramadan. Alaykoum salam. Savedir kan lalinn inn trouve. Ki pou arive? Ekout sa, aster. "صفدت الشياطين." Bann shayatin. E, "ومردة الجن", e bann jinn ki for, ki gro, umlaq, dakham. Tou, Allah atas zot avek lasenn. "وغلقت أبواب النار." E bann laport de Jahannam ferme. Ok? "فلم تفتح منها باب." Okenn laport de Jahannam pa pou ouver. "وفتحت", ousa, "وفتحت أبواب الجنة", e tou bann laport Jannah pou ouver. "ولم يغلق منها باب", pena okenn laport pou res ferme. "ونادى مناد", nou pe dir premie lanwit de Ramadan, e enn apeler de kote Allah pou vini, li pou kriye, li pou dir, ki li pou dir? "يا باغي الخير أقبل." O bann selwi ki oule dibien, ayla zot Rabb inn donn zot lokazion pou zot fer dibien, inn atas sa bann shaytan parmi insan, parmi jinnat, bann shayatin, inn atas zot, afin ki nou pa servi zot kom exkiz pou dir nou pa pe kapav met an pratik nou din. Alor, inn atas zot dan Ramadan. Alor, selwi ki oule dibien, aqbil vedir avanse. Wa ya baghi ash-shar, selwi ki oule, la osi, apre ki inn fini atas bann shayatin, li ankor oule fer ditor dan Ramadan, alor, ya baghi ash-shar, o selwi ki oule lemal, aqsir, res alaryer, pa vini. Walillahi utaqa'u minan nar. E a Allah subhanahu wa ta'ala, ena bann ki gagn salvation de Jahannam. Allah protez zot depi Jahannam dan Ramadan. Wa dhalika fi kulli layla, e toulezour, ena bann group dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li epargne de Jahannam, savedir zot pa pou rant dan Jahannam. Allahumma ajirna minan nar, o Allah, protez nou kont Jahannam, e fer nou vinn parmi bann dimoun ki oule dibien dan Ramadan, e protez nou kont dife lanfer. Sa se enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn dir konsernan Ramadan kan pe vini. Deziem hadith, get sa lokazion la, man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Selwi ki li gard roza avek lespwar, avek iman ki li pou trouv sa bann aksion la kot Allah e li pou gagn rekonpans. Selwi ki fer qiyam, li dibout dan lanwit de Ramadan, li fer ibadat nafil. E selwi ki dibout lanwit de Laylatul Qadr, li fer ibadat dan sa lanwit la, alor avek iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, avek iman ki enn zour ena account, avek iman ki enn zour li pou trouv so bann aksion dan so liv, avek iman ki kan li pou trouv sa bann aksion la, Allah pou aksepte sa bann aksion la, par so rahma, par so benediksion, e li pou donn nou nou rekonpans, alor selwi ki sa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, tou so bann pese ki finn presede pou et pardone. Right? Trwaziem hadith lor Ramadan. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadith Ka'b ibn Ujra, radiyallahu anhu, li dir, kharaja yawman ila al-minbar. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Tabrani, li finn sorti enn zour, li finn mont lor minbar. Hina irtaqa darajatan, kan li mont lor premie echelon de so minbar, sa ti lesel ki ena pou monte la. Ki li dir, faqala, amin. Li dir amin. Thumma irtaqa al-ukhra. Kan li mont lor deziem, li dir amin. Thumma irtaqa al-thalitha. Kan li mont lor trwaziem lesel, li dir amin. Falamma nazala anil minbari wa faragh. Kan li fini desann depi lor minbar, li termine. Qulna ya Rasulallah, nou finn dir Rasoul, kone, ekout sa, toultan mo dir zot ki Allah subhanahu, bann sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou Rasoul so bann sahaba, a sak fwa ki ena enn kestion pou poze, zot poz kestion la. Ale la, inn ariv enn aksion parey, zot trouv sa interaksion ki ena ant ekouter ou sa lekter di Koran oubien di Sunna. Alor, bann sahaba zot, zot ti live, zot ti alive, zot pa ti live, zot ti alive. Alor, inn dir, zot trouv Rasoul pe monte, premie pa, amin, deziem pa, amin, trwaziem pa, amin. Korek, zot sorti, zot retourne, zot al lakaz? Non, zot poz kestion ki bizin. Bann sahaba, dan sak hadith, kot demann enn kestion, kot nou, nou ena bann sertenn kestion dan nou latet, bann tasaulat, bann inquiry pe vinn dan nou lespri, bann la inn fini poz kestion. Zot dir, ya Rasulallah, laqad sami'na minka kalaman al-yawm ma kunna nasma'uhu qabla al-yawm. Li dir, nou finn tann twa pe dir enn bann parol kan to pe mont lor minbar, zame nou pa'nn tann twa dir sa. Li dir, sami'tumu, zot finn tann mwa dir, savedir zot finn tann mwa ki mo pe dir. Li dir, wi, nou finn tann twa. Li dir, inna Jibril, alayhi salam, arada liya hina irtaqaytu daraja. Jibril alayhi salam inn prezant devan mwa, kan mo mont lor premie lesel, li'nn dir ki faqal, ba'da ma, man adraka, ki li'nn dir? Li'nn dir, raghima anf man adraka abawayhi inda al-kibar aw ahaduhuma wa lam yudkhilahu al-jannah. Li dir ki selwi ki li'nn gagn lokazion pou fer khidmat, savedir so mama, so papa, oubien enn parmi sa de la, li'nn gagn lokazion pou avek zot, e li pa'nn gagn Jannah, oh, savedir to'nn gagn lokazion pou ki to trouv to mama, to papa, e to pa'nn gagn Jannah, savedir to pa'nn gagn Jannah par fer khidmat to mama, to papa, to pa'nn resi gagn Jannah, to figir dan lapousier. Savedir pe montre ki sa dimoun la li'nn fer enn gran lapert. Answit, premie amin. Answit, deziem, enn selwi ki li, li'nn tann mo nom, فلم يصل علي. Ki li dir? Inshallah. Selwi ki'nn tann mo nom, li pa'nn avoy salatu salam. Savedir, konbien fwa nou mansionn nom Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, alor, رغم أنف, alor, li osi, so figir dan lapousier, selwi ki li'nn tann nom Rasoulillah, e li pa avoy salat lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Jibril inn dir sa, Rasoulillah inn dir amin. Sa difikilte la. Trwaziem, من أدرك رمضان فلم يغفر له. Selwi ki li'nn reisi gagn Ramadan, answit li pa finn reisi gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Parski kantite lokazion ki Allah inn done dan lemwa de Ramadan, oubien kantite fwa ki nou pran nom Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kantite fwa ki, kan nou ena nou mama, nou papa, pou nou okip li, pou nou gagn Jannah, me si nou pa'nn gagne, savedir figir dan lapousier. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, ki li fer nou vinn parmi bann dimoun ki, kan nou tann nom de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou konsian e nou anvoy sallallahu alayhi wa sallam, salatu salam de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou nou okip nou mama, nou papa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou nou benefisie avek nou Ramadan, koumsa kan Ramadan pe kit nou pe ale, nou pese osi pe ale, e Allah subhanahu wa ta'ala pirifie nou, e li elev nou daraja, e nou gagn sa rekonpans ki ena dan hadith, selwi ki gard roza dan Ramadan, selwi ki dibout dan lanwit Ramadan, li fer ibadat, selwi ki fer ibadat dan lanwit Laylatul Qadr, غفر له ما تقدم من ذنبه, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fini pardonn tou zot bann pese presedan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfiq pou nou viv dan dunya lor al-Islam, lor mod de vi de al-Islam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki donn nou tawfiq pou nou viv lor sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, e nou mor lor sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, e nou leve dan akhira, dan Hashar, sou pavion de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e nou bwar avek so name sharif, depi dan so delo, de so fontenn, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e nou rant dan Jannah ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Fer enn demars, share sa maximum. Inshallah, nou pou explik rezon ki Allah, mo'nn fini explike kouma ki Ramadan, li enn pilie, savedir se enn parmi bann aksion ki rapros nou avek Allah davantaz e vit. E inshallah, demin nou pou explik sir sa, konsernan ki hikmat ena kan Allah inn gard Ramadan pou nou. Inshallah, 9h15, er Moris, li pou lor bann paz la, preske partou, lor Tawhid, lor mo paz, lor Jeunesse Nour Islam, inshallah, e sirtou lor UMM. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.